Definitivamente todas las especies hay que cuidarlas, no hay que matarlas, por el contrario hay que preservarlas. Ellas hacen una función especial. Ella acá está un poquito asustada, pero yo simplemente la estoy mostrando para que ustedes la vean un poquito mejor, que ellos son animalitos indefensos que hay que dejarlos en su hábitat. Y ya, es lo único que quiero mostrarles. Un feliz día para todos.